5.5 acre coffee plantation ಸೇಲಿಗಿದೆ ವಿತ್ poultry farm in Hassan. 35 ಕಿಲೋಮೀಟರ್ ಹಾಸನ್ ಸಿಟಿಯಿಂದ Robusta ಕಾಫಿ ಪ್ಲಾಂಟೇಶನ್ ಆಗಿದೆ. Arebica interline ಆಗಿದೆ. Pulper intercrop ಆಗಿದೆ. ಸಿಂಗಲ್ ಬೌಂಡ್ರಿ, ಫುಲ್ಲಿ ಫೆನ್ಸ್ಡ್. ಪ್ರೈಸ್ 30 lakh per acre ಹೇಳ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ನೆಗೋಷಿಯಬಲ್ ಇದೆ. ಸಿಮೆಂಟ್ ರೋಡ್ ಅಪ್ರೋಚ್, 1 borewell, Pulper ಯೂನಿಟ್ ಕೂಡ ಸಿಗುತ್ತೆ. 5.5 acre coffee plantation with poultry farm for sale in Hassan. 35 kilometers from Hassan city. Robusta coffee plantation. Arebica interlined. Pulper intercrop. Single boundary. Fully fenced. Price 30 lakh per acre. Negotiable. Cement road approach. 1 borewell. Pulper unit is also available. In case of more details, please call our WhatsApp 9535431839.